Hello viewers, aji bi narukhi kena moi la channel te ahi ase. Alak kobole eku nai, hoile bi moi para morom kuri tai la gana ekta kuri dibole ase. Bishi mon dukh time te bishi halka hoi jai de, etu la gana para bishi mon te chue. Aro khali kotha koa para hi nohoi, bishi manu gana kura para bi mon te kotha kura ekta thake na, etu karne moi eni etu la gana kuri dibole ase. To apni khan bi sob manu last tak sai dibi de, huni dibi de koina request kuri ase. Moi la awaz bishi bia ase, hoile bi gana morom kura karne moi kuri dishe. To kiman para sai dishe, bishi thanks aro next video te log kuribo. To bye bye.